mwakaye pongenche ya matamudo tua mayarara o. 传统歌谣，时而如新诗，时而如古词，传唱着生活的智慧、部落的文化、母语文学。欢迎你收听《人之岛之歌》， 谢永泉邀请你一起体验母语的艺文之美。Anu ud nu tau, ya mien so anu ud a ya mien so raud a pachinanauan ta so chiring nu tau a kanu ichichirawat nu tau. Yitavun a sau anu ud ta tau, namisa riyinyo a ya umamiring so anu ud nu tau. Ya kenam sian machinanau. 兰屿之音，兰屿广播电台 FM 99.5。你现在所收听的节目是《人之岛之歌》。Ko kekam a akmanami kaktudu chinai, ya kenam sian machinanau ko. Ya kumasari makipunga ya mien dud ya malipalit so sira kakata, sira kaminan ta, sira maran ta pichililian na. A ya maidud ya mapatung so mungani jira anu ud a raud a makipungan. Au kusare nuk mansusur ya dia idud ya makipungan ya daji miapiau ichichirawat ta anu anu ud ta ya mavunas makipung. Ikadua nam, warwa malavayo si chai ko ya makipungan ya puranu ya makateneng ya makipungan muru ya kusara ya nyira makipungan. 我是谢永泉。今天非常高兴再次的邀请到你收听我们的《人之岛之歌》这个节目。我很高兴，就是各个部落的耆老，或是我们的比较年长或是中年人，当我去邀请他们的时候，他们都答应了要到这里哈，所以我非常的高兴哈。那今天呢，我所邀请的这位呢是愚人部落的一位长者啊，他的名字叫张晴章，Manchin Chang kun. Ako kekam makipunga, ya kumasari si chai ko ya makipung taya. Ya ku minyirara si kakaji Rati, siapun mangyak. Kuanami, aji sama kamangawari ta, ya kenami ya mien so ku katengan anu anu ud. Ya ku manyiring jam. Kumanami ya mien so ya maki ya maidud ya mien anu anu ta, ai jabura na ya puranu ya makdeng do anu anu ta ya kuan kuan muru. Natu nu nyisian ye kakita mia mas nek makipunga ya maidud ya. Ya na makipunga, ipi minamina sinapai nian. Oke, kakakung. Ako ke waru chunga. Ako kekam mangawai, ya kenam, ya ku mas nek du jaya mai jaya mapatung so, muskudu. Kumin langit, yang putin ta dumuksam chawan. Tala maya tungu sukwa. Atana japayu payu kam. Chawan ta ikai, lau ni payakin dumukosangan. Ku kas nekan nyam. Jokon ta kumanam, tu sawi. Wo kaktita du chinaya, machin manchin yakun dumukosanga. Machin mukosanga i wawalam tatawam. Ema lau nyat na. Inya pantadu nukananan cilamuran ku kamanyam. Canta ayin dia ngani paku dumukosangan. Akon ta cina tau sondu. Kalat nungusom, kapia nungusom. Tukupi papia ngusukwa. Aja pia. Atukupi paya ta ngusukwa maya ta mulian. Ku kamanyam dumuksam cata. Tangina, dumuksam muriwo. Apan ku supi pia ngusunyuan. Pakarun ku ana maya ta ngusuku dumukosanga. Ako kekam a. Manga itakam du pananau jatawa. Ha, tama luku-luku cidu kawan dumukonsa kapung sontan. Ama ngaidu Mana-mana ujita. Ha, awa makonsangan, mapui wa walam tatabu du kapung sonte. Jina vuasi nu makonsangan. Amulu, ko sala nu makonsangan ko kai du jan, janta. Konta, panpadan son manga ubayam. Sumakasinabat kom, umpakasinabat kom. Ala, so inapam. Au kai takamu, wala ku pancan. Ya, kakaku nga. Au kmar na so sia ya tapatong nami. Bekena ya mi pisa-pisa ya. Bekena i pancu, asinu ya pia sungusu. Asinu ya maraut sungusu. Ai, aku nuram ya uru na pipi pangayan nu cici. Bekena uri. Umingeng yuda. Ya nyu ya idu ja kuraran jinyam. Susu ta pamirngin sirau arwa malalavayu ta. Ya pereran au ya makateneng duk masia i anu-anu. Ai mumu kakami, nu kalavayu muam, u kapacilu-ciluvut mu jirami u mamiring siam, i apu nu son maap muam. Amu muam, muji kwa apam, aku kung ku sanji nu kom. Ada apa kapakait ke kwa. Tunak na kemsa dumakasam. Anu kata kom tuk na kawawan. Dumakasam du, jima kaka penetaru, tu nyilu sabi cicul. Dana fandu, aka kasapana, ala, mi cibentu maap da, udba kaka pena, yena, janga du kasabana. Danu ya, am nu rakemam, tayang ada kasabana, atu, kaspidu ban sonam. Nu pasirag-raganam, nu dokon ta, jibi wanyu waji ku ngapam, tu ya, tu warana, wara udaman dokonam, amir du amir sam, uru pak dengan du moksam, dokon ta mangai kong Cina tau, tuntu, wana sonya mata tusu, tene-tenengam, ja tene-teneng du moksam, tu na meme, tu na meme, na met kata tawapia. Du moksam, na mangai ka, ame, mangai ka yanu, haja tanya mangai ka yanu, katengan apiam, du moksam, piwiwo nungan sia. Tabu tu mangin alu supianta, tu waranan, aku tentayana. Au du moksam ru, pacing pa jenis si carawayan, sama dengan gayan. 那个我们的Maran 哈，是 kaka 哈， 张金厂说，其实我是不太愿意到这里来，因为我的声音也不是那么好听了，我唱歌也不像其他的比较会唱的人。然后呢，我唱的歌词可能有时候会比较不顺，但是我觉得，那个兰恩既然有这样的机会，兰屿电台有这样的机会给我们来吟唱我们自己传统的歌谣，我觉得这是一个很好的机会，可以转达，让我们的年轻人呢，或是很少接触传统歌谣的我们兰屿的子弟们呢，能够有机会能够听到。这个就是他今天特别在我们电台里面跟我们所有的听众朋友先说的。Wa pantasia mu kakaya nu mian su mivari do tiu sakili. Tana mivari sira do i kua do vari da mapabusbus siram nu minyika-nyikat mu kakam u arwa malavai uitam maculi siruran nu ji macili uli ta aru da sapanam. Ai, maculi ku ta, ya ku mateneng amin anu-anu ud kuandam, i panci mu palau, aga pandasia ta, kami ni rarak atan, nami kakrai mu ya ta, ya ru mu katengana, mu ngani duk mansuram, uru ya ku i panci pata, si mamiring dano arwa malavai, waya pia kapaculi du nyikat. Kuandam uru ununungan mu palado da. Na umakon sa manga urim, mi paca malalavai wa, nyikat da uramat, ciluput du, rakawam, kapalang dom, manu makonsang. Arugu, maciuli jira, du raka. Tai paciuli da du rakam, amir ngendawo ute tawana. Maca amiring sira, awuri kodam, nu amiring dam, nu maap dam, uri, iya nda na jira nu makonsang. Uri dam. Tana makonsang aru malalavai wa, mas nesnekenam, jisa ma mulisiam, mat patar kenda wangainda, misa macua walam du kakagagadam ripus da, du makusam, nu mangnung siram, aku kakai ku, kakaku nga, aku tu di walam pajak. Anu na, am du makusam, ada menyakat nun. Apa du da mecata, aji ku si maku ya bamasai rumam, mangai ku macitua tu jira, apa, isnis ku pa jira, iyan pa nu cing apa, tulang ku jira. Konda mangawalem, ui do, abu su cinga masnesne ken mangawalem. Pata kori. O, jasnesne ken mangap su yuan pata mera udam. Makranyam, tu sa maculia, kanga idam, hura maculi, muli do makosang makaguna tau. Am, tana muli sa mangawal macilup do rakam, di sa do babaknan, tamian sa do, pai-pais na mangawal ya, manga miru mangawal su, putaun da, api acing da mangawal ya, itu-itu inda su makagugunam, nu makalangam, makosangam, tu-itu inda dam, nu tatala, makosang mangawal, tu-itu inda su makosam, ulu pipipan makosam, nu mamirang dam, ati ya piasaun konda mangawal makosam. Anu manga ele sa mangawal do, paidam, uni mamirang dam mangawal yam, ayu konda papunda no mangawal ya, ye laba-laba ten mangawal ya, pilpiwan mangawal. Nu masanyib da mangawal yam, nu nam kateng da na mangawal misari da na mangawal ya, manga miram paci ra, perdua aku konda mangawal dusam. Ujin baci rapat mangawal ya, nu naka, amal labai wam, asun mamirang da. Alu mangawal wu. Na unu kun macul pale na map ni kakaya ku abata ku katengan ya. Manunu sisira mangawal i. Lu makosa, ku mana ku makosa din wu. Jabu bang mangawal, masnesne ken mangawal. Ulu wu panpandana nu makosa masira do. Hani he kakataya mangawal nu mi. He baraya tawa makaguguna tawa mangawal do dam do. Panpandana nu makosa nga hamu pancijakun mangawal. Awo, yaku i pancinu ku amir ngenu mo panci do jam. Inyo rino kai ku apa, ak man kasa maculi kamu. Am puiting mian anud kamu. Ta, bukan nang nam juku mian anud. Am, si ciai kuaya ukui panci am, si ciai kuaya, si maculi sau arwa malavayu do nikatam. I puiting mian anud sirori. O, makon sa mangawal yam. Nu mian anud dum ni datau mangawal mestiringam. Apunda mangawal do karak-karak kanda. Anu, anan mangan nasi, si kakaura, si kakayoknam. Maci tunturan adanga mian suci mangawal. So, iting mian anud do maculi do nikat. Nunan, uam dudang kongkora, udma, utan na jimas, culi sadokam, jisang yang suci ring. Aru, uni muliam, jisang yang suci ring. Papangamiring dam. Akman masangi pancita. Sapan si damiring no arwa malave, uya ya mian anud kuno konam sino pamaculi. Ya, damiring mian kir-kir sira, mian suci ngam, tana mian suci ngam, lalave wam, saya udah babak na tu, singan do, ya nan do kir-kir no ringi, mangamiring su mian suci ngam, mapitu sana kong kusa, pacituntun dam, macituntun dam, umian suci ngam malavayu. Nu abu cing dan malalavayu, samir yak. Tu sangan dudang mangawal dudang, ane kado mangawal, tana jimir yak, umian suci ngam malavayu, do marawang, akaru nu tau, do makosanga. Do makuyab kon mo? No, do makuyab. No, do makuyab, do makuyab am. Disa, nu disa mian suci ta, aru pau mian suci am. Tu ana misesena sab kaut nana, am, do makosam, makosam, nak-nak mo dapa do matanup. Yang aida. Nu si mian jira kon. Nu si mian jira. Ta si mian am. Nu si abu wan wan jira. Tu sa mangamir sondu dang am. Mangamir sondu dang jimi mini-mini kam. Ta si sa kwa na mangawal ta, aru na mirabar ta sami psaki. Ya, mang, kon, likapon mangawal muka kom, asu saki macira mangawal yam. Sa tungnya sondu sa na mangawal yam, umamir sam. Sia dag-dag son mangawal yam. Du makosa umamir, makosa utetawa na mangawal nu. Wa tana bosu ciring mangawal, tana mes ciring mangawal, malaba, makosa so mangawal. Yat dala bato mangawal du, makosa so. Iyan dado, cing dado, mangawal du masailem. Anu mian suci dam. Jidala ni tadang rak, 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 rak. Tani mana cing dam. Di kona, tana, si mian suci do, cita na wam, apa tum dapat buka saunam. Dum kom tana, tu rabra, dara bra bra na dang saun ma, umi me sau suci ngam. Du malavayu, nu umi du dam. Kai, hai dana nu, tum tur kata tawa, aku mangawal, sama muawa na dang mangawal, du kaut na na mangawal, ulu pipi pangana nu apa ta sa do, makon sa yu alam tatau du pukso ya do, micakan mangawal do. Do makosa miamut dala bato mangawal do. Saren ku makosa nga, mui pamir jak nam tatu yas makosa nga, riwa alam tatau kakwa mangawal. Asu pa, unu kakwa pa, asu pa cakwa ta. Aji daban ba na makosang ta, ya pula na sona, ya mastar makosang sia iwal ta tau mangawar kapung so tam. Tiga mapia ta, kajina brod mangawar do makosang, ya tala ba to mangawar so. Kavus anu yo. Di mo mancam kakavus na tai, aya na tong avus a. Ai, da pia umu ipancisi caro ya tano damir ngenor ino aro amalavayam, oro pipi pangayan na jirano kaku apa. 今天我们所听到的他的讲述，就是，以前如果有房子落成，或是有那个船下水的时候，下午迎宾礼，就是很多客人在下午要到主人的家的时候，我说那个年轻人不会唱歌的，也要跟这些客人一起走到主人的家吗？那个我们的 Maran 说， 我们的大哥讲说是可以，你可以跟着所有的客人到那个主人的家哈。迎宾礼的时候，如果你自己在家里面有准备那个歌，你就可以唱。如果你没有准备，或是你不会唱，那你就听着就好，然后听的这些歌呢，可以学习，就你一面听一面记，这样记起来，如果你愿意记起来，那个歌就变成是属于你的。 还有另外就是，如果你是一个年轻人，跟这些老人在下午回到那个主人的家，在迎宾礼的时候，你坐下来，不要坐到最前面那里，你要坐到旁边，可能旁边，这样哈，可能是比较有礼貌。然后呢，因为你自己也不唱歌嘛，那没关系，你就坐在那里静静地听。 在我们现在兰屿这里的年轻人，如果有人落成的时候，已经有很多年轻人啊，中年人现在都不太会唱，所以这个没有关系，你要在迎宾礼的时候，要跟着客人一起到主人的家就可以了。 另外一个我们的传统就是，如果你在下午本来有准备要唱你的歌，但是一定很晚了，那怎么办呢？那你就不要唱，等到晚上的时候，大概7、8点的时候，你就到那个主人的家里哈，去把你所准备的歌，这个歌可能是祝福这个落成啊，或是下水的人的家里哈，你可以唱哈。那个时候已经没有分什么年纪，谁比较大的年龄，谁比较小，在晚上的时候没有这样分了。所以我们很高兴那个张清长，我们的 kaka 哈，在这边把这样的文化跟我们分享哈。好，sicai ko ya makipungami ya piu ra di atam mamiring do dia, ya di pancin nok masira kaka ya makipungam ta, aro malavayo aya umamiring sam karap panununed da. Aro apia da magap da na makipungam oro kusarayan nia. Ai, manam kaka si cai koyam kujaten ngi umu pangai na anu-anu si cai koyam, iko ngo umu pianu-anu den si cai koyam. Aku pianu-anu den si cai koyam, tapuk na anu-anu kuta, anu-anu do inu aku ji manta ji sasagaru, du iya papau desia, du mokosang ta, aya papau desia si manta si sasagaruam, tuna tingi sanu mokosang nia pana sia jatun du tau du pusu du mokonsa sakamatang. Ika kona sangam. Mas tanayat na mayu du pungsu taya, mai milimang nu cing na nia matadto, ta sa matadto untu mapai du kapungsun taya lika, matam. Uyan ni, ni mera kalam suena ni panuni wana suciangan ni, mangnano ni simbusang du mokonsa kapungsun taya, mi kanu medan mangawa du sam. Miatat nga mangom, arum nukakuam, amen mangawa ikab sinu tawa mi varangangom. Abcil, mokosa mangawa du mokosa. Lukadadaya na nasu, bapa nu iya na du pungsu taya. Miatat ngam, tunas tau, uraraku mangawa ya, manguli su kanda mangom. Kuman mangawa sam, kuman sam, ai kunyu kani na kon, avai kon. Avai, kanu marapang mangawa yan. Tana juk mancan mangawa, Olo mapianuan no si cai kuaya mungan ije sasagar no kaina do pungsu ya. Ca tau si matikakamianuan no dam i picisen murana i panci murana u minavaravarina ni sasagar wa ni macitamua ni mamiring mupang. 他说他今天要演唱的这个歌是一位外籍的神父，这个神父叫季守常神父，他是一个天主教的神父，到兰屿来帮助了这里的人，所以他今天所要唱的这个歌就是属于怀念这个季守常神父的歌哈。 Urian pangain mapianuan no den, urian. Aku ke kam do kapiain manu do pa na do mungan aje manta ji sasagar ca beknuan kuta, ka mapianuan sa do apa podo sa bukan can. Tana marau tungu sukam dokon tapan pandan na mangove murian mu panad na sukas no kan kunyu mangove ya. So kuna pianuan udan sian. Ina wikarana tukurana kuana si sasagar wa miapua pungud. Si sasagar wa miapua pungud no kiu kaina munami kan mailian. Kiu kaina munami kan mailian. Ni varuganami vanu-vanuannya. Ni varuganami vanu-vanuannya ta uena sikan mangangaranan. Uena sikan mangangaranan nu au manu lubuta mai. Wa wanu i kalubuta mai ya umralara lainya matadutu. Umralara lainya matadutu so i cakmita malubut duatat. I cakmi malubut duatat o tauna do pica vanu-vanuana. Tauna do pica vanu-vanuana. Amin. O, mansusurami ya piuri tanu kuamir nguna makmi no ka mangarnarana no i tinsuk ya ni tumakad do pungsu ya. Amu mu ipanca di varugan kuanuram iran meila kore. No, ipan man da sona nyanan. O, na, nia, bekena uriam ye ni na nyangayan nyanan no ri ni panmanan ni marantam do je ran meila. Ni mi kala-kala pa ru jasu ni jimorud kon mam. Ni kai konam. Makakala nuna makmusu jida. Sisua pa mangawa jida pa miapata jida tingu pa pipangalata pa cida simanta ya. Aku umitu hukon da mangawa rua miamiru ku du moksam ku jina bapataki pa ni mangawa du moksam uni libu na mangawa du moksam. Utu na makas pangisira ji ya miliko mangawa ta. Istat liso mangawa rem kete-kete mangawa rem. Ta maten isau du ipung jate simanta si sagar du ipung. Maten isau mangawa du kam ulu kapia no kapisisi lajam. Uni yana na dang mangawa du dangani. He mena kapat nek dar sa dua di kia kiu kai so mangawa ya. Ha amu aku kata aja kuna buci-buci pan kakua. Ela ba ya nanya mau kau na ya na simanta du baba doa na do kapung sontem. Uni pat nek ada na da swali ki papinarang ara kiu kada suja milka som. Uru na pipi pangayan no anu. 他今天的这个歌词呢，是为了庆祝、为了纪念季神父在兰屿。那个时候季神父在东清部落盖了一座水泥的教堂哈，所以60年在兰屿，然后这个季神父呢，就是在东清那里为那边的教友盖了，应该是全兰屿岛第一座水泥房吧，应该是这样讲哈。好，uya man ma ciri-ciri nguri duanuan no dam picisen mupuri mo ka kuanuan ya man ma ya si tetnga no rang kuanuan. Inau ikarana tukuranakon. Inau ikarana tukuranakon. Inau ikarana tukuranakon. 它的意思就是说，哇，我很想念你，我很怀念你的意思了。哦，inau ikarana tukuranakon. Sisasagaru mi vanvan. Miapuapungan kuan. 哦，sisasagaru 是一个那个季守常神父，兰屿人用这个名字给他取名叫 sisasagaru， 所以他不叫季守常， 他说兰屿的老人说他叫 sisasagaru，sisasagaru 就是兰屿的老人为他取名的哈。 Oya, oya matuntu dangol a napipipangay, sisasagaru ami niapuapunged. 哦， 他说我们的教会在每一个部落都有，所以这个季神父来兰屿的时候，他要负责这个六个村的六个部落的教堂啊。 Kuya matuntu, kiukay namen a miapuapunged do jivarugana mivanuvanuanya kuna. Ikungu isen anu jivarugana mivanuvanuanya. Sirawut ngenam. Sirawut ngenam. Ani pikapanu mokosanga ni pangnanawan ani mantam. Ay, jivarugan kuan uram. Jiran milek kor. Meyang yoriak anu jiran milek kor. Ji milekam, jin mayau kai nukakua, nganda nukakuam. Ji milekam, mami milekam. Ayu ten ma ikon mangawan. Tamu ngaranda si cai kuan jiran milek ran. Am nu sipan simian durarau da jivarugan kuan. Durarak nukakua ram. Oh, jivarugan. Tad miyang ay si cai kuan nukakua durarak. Adan durarak nukakua tami sutsi hau nu ngarangan nu tu pikililan nam. No. Ay pancida jiran milek jivarugan kuan. Jivarugan nan nu jivarugan sira. Jivarugan kuan. 他说过去东清部落哦，他们的称呼叫 jivarugan。 Jivarugan。 啊，现在是 jiran milek，jiran milek 了哈。Au ya matuntu dangol ram. Jivarugan na miapuapunged. Wena ya sikanemang ngaran kuan. No, ya nema sikanemang ngaran. 已经60年了。 Wikungu. Do wena sikanemang ngaran do wawana nu ikalubutamai. 哦， 已经60周年了，所以我们都现在就聚集在这里的意思了。哦。 Ay, ko dang ya matuntu. Umrala lanya matadu tu. 哦，我们就是一起，我们呢一起聚会，然后一起敬拜我们的天主的意思了哈。好，ya pura nadangang. Ikalubut duatat, kuan ikalubut duatat, tamuk miasadu do 教会 dimian. Ikungu atatu ri do. Atatam nu paci dumokosam. Pukasu do inau dam duatat mokosam, atatam cusunak, atap ase do aku sunyi, ya kunyi sakai do inau nyu, pokoknya, pokoknya pipangan. Atatu ram vangai kuan nunang. Vangai, aru pipangan nunang. Watatang. Ta inau ri watata. Inau watata mak musu mapicakau pa mokosam mak mahen senuri. Amu ipanca atatam ye vangai kuan. Vangai. Sakai, kasa ko asaka vangai. Uya mas. Kasa ataru kapepen asaka atatnyam di inau ju kuan aru mak masang. Tadi mi yang ayu pat bukai sanu peka mi kata-katawu. Yuta mahansen, yuta picacantan, nu malalacingam mu panganda dudang. Anu jala lacingam, dana pangan macantan awe, di inau ju, kasakai ku si inau ju kon. 好，那个在我们的歌谣里面，如果我们听到 atat 这个字，它所指的是这个房屋了哈，组屋了啊，房子。所以 atat 的意思就是房子的意思了哈。好，这个 ya matuntu dang ya pura nore. Jingin pa kanu, ya pa ika, ta ikalubut ta tau do pi vanuvanuana kona. Ikalubut ta tau do pica vanuvanuana kona. Di kecun do malubut do dang. Oh. Pica vanuvanuana kona, api uri ta dio kecun ria. Siapen do ilau dam, amias tau do ilau da nyimaye. Ta pica vanuvanuana. Amu kapan sinyo mangawem, ta, yu wa mangau do kakanakan ku mangawem, ju kuat ini simantaya do Kayan machilulu jia. No, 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 no. Kabunan machi, no nyimenam, isa pafana pena. No, no, no. Picha vanu-vanu. Ta sindu jilangan. Iko kocha, iko kocha makosang dudang mangawai. Am jukut, lu fata todit macheta. No, den macheta. Nun macheta kan nu jeka pachida nu rak lokom. Oke, cang lokom dit mancheta, labu tu manche subukan malas. No, no. Kuji tu manchenya saja mangawas makosang. 好，也比如了，他们有人嘛，可以帮。当然，我们在今天所听到的这个歌谣是属于一些老人呢，对一个从事教会工作的一位神父，他们非常非常的怀念他哈，因为季守常神父在兰屿也待了很长的时间，然后他也帮助了兰屿的这里的人。Wo ami amiring mo, hosi nyimapis nyo pam si Sagaruam, si Sagaruam. No kanang am takai kosiau karanan no kanang. No kai nye Sasagaruam. Alili kai kampa no kanang. Ala, adi kampa kosiau saunam. Ai, ipancun palau nunungan mo palau ami amiring mo do rarake, do rarake jinyo do ilinyo no kakua pa jimarantang ta. Uyaman ma rau anu-anu doram. Inau ikaran na tokon na kuan-kuan na ikunguru ti kapawan danya. Ai ko minavaravari no nanga. Miasu minavari na jimo nyi Sagaruang. Oro ununungan mo pala duja. Uvari na nyi marantang nyi Sasagaru no kakua pa do rakam. Man, yu makosang. Urut dana, anuan uji si mantata, iya papa udah satati. Ya aku ni sudah na jat na tau do pungso ya. Do makosang mo pa kalabatan da sa maraku kamu para udah sa. Kako na sangam. Ma no libu-libu si mantami. He, mangai mi tonca mangai he mi ni no tu sakailam. Tu na sta do tu sakailiwo. Kumantan nu kakam. Mai ko nu kakam wobchil. Ma dungu nu kakam wobchil. Ma ya, ma bse mi varangam. Ulu nu kakam. Am ni mapus konam, ak mi ku tata talai ni pa do mukusam ulching da, mamemen ku do mukusam. Melatat ngam mas tana sira ulu, tu dangan su apa payam mara-mara pangam. Mani si mantam, ai kunyu kanu nang, ulik, tai kunyu kanu sa, asu pakan kanam tana di nyu kanu pala kakam, makatengan mu, ya benam pangakadam, nama tu di manga ped kakawasa su makonsa, nam kan, aya pewe, ata nama tan, aku kan maka beta nu jaga kaku na ko. Adi kama kala lawaya. Aya aku masuk mi kayu-kayu aya ko. Maka kai launa ya tu aku kakua ni mante tali kena pam. Unya anja unya kanam jakam palak apuna. Jira tu nu aku ka apunam. Apuna na wam ye. Yang na di laut. Itu kadna na wi. Itu kadam yang na do 15,000. Ni pacita do 15,000. Pasiasina. Do makosam do 1,000 nam. Amang kamu ta awi atau do pungso ti. Makasi seto ya. Puna dak na set dangas kayu-kayu nam. Am do makosam. Nuna awi ya dak nuna sakamata nuna do pungso ata mac kayu ko jatar pa japun. Am do makosam. Am tuda mi aisam tuda nu isa mantam kuta tai piawam. Mai rayam mu kamudam. Do makosam mu kamudam mantam. Ngurtu tana jauh sam ika lon dasira tau do pungso kanu. Tu nang uya cisanya mata do tuam. Do makosam uli. Pa me tatnam pancidana do pangapan do makosanga pan pansin kum. Awula kum, awula kum. Tatnam. Mapagciana si pisin si mapagciana si mantam. Maning wo duti sakabam, nu lalima sakabam, alima kalabat anu udungam. Nunam. Anu sangan sama sangan kalabat, nu asa katawam, asa kalabat anu kam, udung. Tana miruku, tumruku siam, lepawam. Tana je, muji, tana juk macanam, ayu aibam. Ai kungu. Jinan pibi para kalawan nyata ni ramunana. Dumu kosambu. Rakati kaglawan ni da mantai. Kadona sanam, macuma na dangsawo, umalalawai wami watate. Ai kungu, nuna, ai kungu. Siti pori pancimu mi watwate kora. Mi pancuram, i mengani yori do kasian na nyat na bosokanen. Bosokanen. 他说的那个歌词的第一句话，就是我很怀念，我们很怀念这个季守常神父。到底兰屿的人怎么怀念呢？那个怀念这个歌词，它是针对季神父到兰屿的时候，他看到兰屿的老人呢，他们吃的东西都很少，非常的少。有一些是那个根本是在饥荒的时候吃的那些食物了。这些食物就是 avai kuan mang. Kanu iku nguri marapang. Akmi ubiwi. 就是这个 marapang 跟 avai， 现在我们年轻人可能很少很少看过它长得怎么样。但是那些食物就是你最没有办法的时候，没有食物了，你才去捡，你才去找那样的时候。 所以那个神父看到这个，他就把那些 marapang 啊，还有 avai， 他说：“我这个给我。”然后他要干什么呢？他就把这些带到台湾去，然后跟他们讲说：“你看兰屿那边的人真的很可怜，他们没有食物吃啊，没有东西吃啊。” 所以从那个时候开始呢，很多的救济物资就开始进入到兰屿来，像比如说面粉啊、玉米啦、牛奶啊，这样就是不断地被送到兰屿来。 这个就是为了我们兰屿的人，因为没有食物，所以季神父就帮忙我们去找，希望我们能够有这些食物。 他有时候这些救济物资到了兰屿以后，他们就分给每一户。如果这一户有10个人，就有10包，就有10份。如果这一户是只有一个人，那你就有一份嘛。 如果三个人就有三份。三份。 所以他是按照人数去配发那个救济物资。这个就是第一个我们很怀念的意思，就是 inaw i ka natukun nakuan, sisasagar wami ni Apuapungan. 这个第一句，他们很怀念的就是季神父，他帮助了我们在这里，在食物吃的这个部分呢，他供应了我们。 然后他说，接下来我们很怀念他的就是，那他把兰屿国小的那个学生，各个部落的，各个村的比较成绩很好的学生，他就叫他们到台湾去读书。 Au mipancar ni kaduri nu Apuapu sisasagar uram. Au mipancar wami vatvatekang. Mianang su nina mavakes siruran, anu mianang su mavakes. Ay, ikungu varina siru ni sagar. Ngami rumpalam. Umuk ika kona sam, ika ilaw na sirawu mi tatuk lupung soya. Ay kungu ikakatkat dani raya. Ay kungu itarestes dani tau lupung soya. Sa makalaw sira ya. Di narestes sa, di mapakatkat, di makatuka bunu, dakatkat nganam, ay kungu. Tu manak na kus mantam ay kungu makalaw sira. Abu su pipipang na ta si kakaru du petat kanam, ay kungu angay na jebua. Si sarik na miwiwaray mu. Tana jau sam, abanang angay na kakaru na du petat kana du sam, kunga tuk na era na sabi lau dami tatukun. Miminen na sirara la. Dina mimina. Dina mimina umateteteneng. O, ipancimu. Dina ma. Timu mancen ipancimu mateteteneng ta. Tu na mimina. Tu na mimina. Jikas ma. Dudanga. Kabalan umatetek lupung sutara. Dudanga. Umateteteneng urunya na du. O, mikanu melena ya du mukasanga. Rau na siram, aru dangu makiya, aru dangu jakiya ga, aru jidanu via nu nyaponda du mokosam, minagara. Ay, kungu jidanu vu isira nu nyaponda dang. Jidanu vu isam ikapau da sira. Urasa ikadona senam, tatu mangai ta, ay kuyangai mududang. Abak na petat kan padu, dia lekunam, pipanam, jidaten nuara kua panasan mantaya. Pipalangina na sira mantaya du kapung sonte du moksam. Ikanu na so ni mantam du moksam. Unye ni munut du cingna ni mantam. Tia pesiran. Tel ikapedam. Ape tatakana sira. Awa na dang sawo, aku mitang laupan manga awa du moksanga. Awa na dang utan na jukna mansan mailam na na sa manga awa du moksata. Ni ma pla aru, jidan ni pabutusan na kakaruda. Aru tuana naruk, ama du pung sutaya. Awe machi dala mancanu nya pandaga. Nanang awe simantam simbusap nanang ala sa sagaru. Ani sila kun pio tata ka kun. Ay, suna makatan. Siya na tumichili-chili pa ako, ita tumichili-chili pa. Chili-chili pa. Ano, man sumantam na. Dani pa. Sila minya pandata. Ami ku makosa ma. Dalas makosa ta pal, sida pajak na. Kanga idam. Ay, kung di tayo. Asatuyan, ada kata, ada kasaruk. Lo, ati, iya pa ku pipalangan nyam na, ati, iya pa asamaksin. Dabu, da kaksin, ayu, ayu, beta, ku beta sila, mi ku pa pipanganan mo. Ada kung ta kung sa jinu, aku sunu, nu, dam. Ula, ro, dia, urtu mi kakakaran tu, da, ka, urtu mak, ding, dang, dang, ding, yang, ko, nam, ajuk nyita, nyita, siya ta. Katengan siya, kada dia, kat, dan, awa, ya. Ko, pakatakom, mai ku dia. Na, macam, kalau na ya mun, nu, ni, sasaka, aju ni nyan, anam ni yo, yo, jitu tanah mangsa aku. Na, di kamu tu, na, di kau ma, kata, malas wa, pancin jak ni mas fara-fara nyo, kana ni man, sasaka dukam, non, du mo kosam. 好，所以我们刚刚所听到的那个第二个很重要的事情，让我们很怀念这个季守常神父的，就是他培育我们兰屿的子弟哈，很多都是从国小成绩比较好的哦，每一个村，每一所国小成绩比较好的学生，他就带他们到台湾去读书哈。这个到台湾去读书的目的，就是希望让他们能够成为将来在兰屿都是精英哈，可以当老师，可以当公务员。当然，当季神父在兰屿找这些学生，带他们到台湾去的时候，有很多的父母亲他们反对哈，不让他们自己的小孩子到台湾，因为他们会很怀念他们的孩子哈。所以有的失败了，当然有的成功了。所以小孩子到台湾去读书了之后，这些现在我们所看到的在兰屿的这些精英分子，都是季守常神父所培育的学生。 Ina wikarana tukurana si sasagaru wa miapua pungud. Si sasagaru wa miapua pungud nu kiu kaina munami kanumailian. Kiu kaina munami kanumailian. Di varuganami vanu-vanuanya. Di varuganami vanu-vanuanya ta uena sikan mangangaranan. Uena sikan mangangaranan nu au manu lubuta mai. Wa wanu i kalubuta mai ya umralara lainya matadutu. Umralara lainya matadutu so i cakmita malubut duatat. I cakmi malubut duatat o tauna do pica vanu-vanuana. Tauna do pica vanu-vanuana. Amin. 好，这是一首怀念季守常神父的歌哈。那因为我们的kaka哈，那个 Siapen Mangyak， 他在这里也有一些歌了哈。所以 yatun mo kaka mi pamindaun ta na jau pakalavatan ta so ya munyipan man mapianu-anu dena munganai ji sagaruran. Non, non. Ase tayo ya mo patuntun na anu-anu mami pianu-anu den mo pa kai pancimanan o pipipangayan. Kung pianu-anu den si cai kuayam i kung mupaingan su sanga vara-varai. Mupaingan su mokosam kuingaran du mokon sa kapung suntaya. Ata datu di pangai su mokosanga kusuri aja ta temba tatinya mina hajis na mina pangai sa du ta asu atu ta ata mina kalau dana kadam ba sa di pangai sa jakon. Kupaingan sa du sa mokos ta kui kalau pung sutaya. Ada mitu anu mokosama kalaut nami. Ko anu ko ngaran anu mokonsang. 哦，他说他今天他等一下要唱的这个歌是禾圩尞在兰屿啊，这样的歌哈，因为我们这个那么美丽的岛屿，他们为什么把这样的禾圩尞放到兰屿呢？现在我们就听啊，他要唱这个。好，iman pianu anu den mokonsangan. Uya ku pamnekan su ngaran pungsu nam na ya sa kamagata. Pungsu nam na ya sa kamagata ta si Jaginyigi ui ngaran ku ja. Si Jaginyigi ngaran ku ja ta anu minata ta la kauranan. Anu minata ta la kauranan, uya machigi-chigi a maligan. Uya machigi-chigi a maligan ta uya ni kavala kana ni maugtu. Uya ni kavala kana ni maugtu nu ku sori do mala uda makagagangu. Ku sori do mala uda makagagangu am kaya nya madutu a pasiasian. Kaya nya madutu a pasiasian su ichak mi matne kamaenaen. Ichak mi matne kamaenaen ta sia madutu mala puapungudnya. Sia madutu mala puapungudnya kanu anak na dute iraem. Kanu anak na dute iraem, mangita mudupa na nauja tau. Mangita mudupa na nauja tau am tu tamadukulu ku cidukarawan. Tu tamadukulu ku cidukarawana manga do mana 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 wujida. Manga do mana mana wujida umralara lainya matadutu. Umralara lainya matadutu ta urana upana yukanja. 好，哦，ta mamiring ori makaipungam ye, yu umaying ori do ye datu di pangaya do pungsu ya rakua makaeang ori makaipung nu kuamir ngena pipi pangaya nam yak mi makasi do jata nak mi ya mias na pininaran su kapungsuan ta sia tanu ya bu tau dutum ye ngangi do ya tamu papungan sia tamu turan makakadi ya vari inau ya nu. Api ya tamu ya mian do kapungsuan ta sia ya o ne ani pancuri makaipung si cai kuayam amir ngen tampau pipi pangayan nuk masangan. 他刚才所唱的这个歌谣呢，是针对这个世纪之毒哈，这个核能废料，他们把它放到我们这美丽的兰屿岛哈，所以他就唱了这个歌哈。O na pipi pangayan nu nangam mu nunungan mu pan. Na pipi pangayan nu na manga ulam. Panaknak man ku do, ununad ku do, tana matanua, matanua pam, anung ti kasi ku kapungsun ta ya. Atu di mapa ngai su mokosanga. Aji tala, lela waku surta ulam, ya maulan nu kapungsun ta ya. Kalau da nau maulan nu nam, yang kalau da dami pagcina sia du kapungsun tam, kan lita da sira nu lakun kakua. Ta, jida ta tin nu lakun kakua ta, nampa kaman du jakun da nu lakun kakua du, amin da soka kaun du jarayam. Uya nam nampa mangan su kungcang, konda, am, dulam iku cata kuncang. Am kokon dam jira ratin da, am, tata patanamen yu sunyir pi kondam. Mame amin ku mangam, amin sun itu da jira kunam. Yo nam, wasra kala kam ni litanda sira wa, dok sam. Kota, am, jani konda, aku suri konda mangawal dok sanga, kondam, Nia da pamanga nia so kungtang kontam. Dita ma ngaranuri mukakakusuri ta ukusuri ranam ya taminganam tatung yu pa ukusuri am ni ka makaango kuan. Wala. Kusuri kan makaango. Ukusuri. Ukusuri am. Makaango do nunam tana macana makaango. Ni mactama nau nyango mualuk to nasa. Masang no maango siram. Tusa kami kababat bata. Di macan ukusuri ranam no mingan no velekam tudan su kusuri am tun napia. Tai ka kusuri na abu kana makaango. Nunam kopi tetet de sa. Kui gamu di mo. Apia pe ngaran tanya makaango. Tasagam no do dang mga verbo kusangam. Uyang ko pancan mokram mirasat ngam ngaran ko nga anu dun ko na mangabam ku pancan no ku ya ku pamnukan su ngaran ku kapung sunta ya. Tam ku pancan mokram kajina jago gada tung na tung ya ja tu na aja jimia pian na ma ya tau do mokosam do mokosam do pipana na mga walu do mokosam. 当然，他说这个歌的意思是说，我一直祝福，希望我们这个岛屿在受到核废料的侵害的时候，我们的岛屿是被祝福的，永远被站立在这里的哈。 Tau do mokosanga am mangu no ta konta mapacam urian unyi tanu mina tatalakau na manu son kakmit dagini kini mga ura kajina na mga wala kajina na ay konan mga du nuwawa mga numnawawa mga do mokosam. Mupini na ra no ri do tatalak mi tatalau kapungsun ta saya. 他第二句讲的这个，我们的岛屿受到核能废料的这个很大的威胁哈，危害的时候，好像我们的岛屿就像在 tatalak 这个船呢，在大海中不断地被摇晃，摇晃哈，快要沉下去哈。 Tai kakona sangam ni maugtuam ni kavalakanam am masat am dudam uluku kadnane konam do mokota ikaktuk tunanu kapungsun taya ta maraku suri do kalau danora ipa hala nda do kapungsun taya ulu ni kaugtura ni kavalakanam pura-pura i mga walu do mokosa kapungsun taya mga walu do mokosam kaya nanya matadu ta tapasiasian mga walu do mokosam ulu. Ni yandang don wanud mang so tau do tokuan. 他说我们这个岛屿呢，就像在大海中不断被浪击浪打啊，然后呢，这个船呢快要沉下去，我们很庆幸，我们很幸运，我们呼求了上主，上主保佑了这个岛屿啊。 Tau pasiasian taji ya matatu do mokosam manu dun pasiasian mitan mapasiasian kajat ni kapianan kapungsun ta pasiasi taja matatu bakna tata mikanu mejan do mokosam pasiasian takamam. Coba aku tun ka nuna dapura-pura na mga walin dun pakamira na sumokosang acing tani patanung taja pinuri tam pasiasian takam mokosok kalalau takam do kapungsun ta mga ura sut nan neki mga ura jin ma pura-pura mga ura mokosang atat alo mga du pi du ni pasiasian takaman kalau na nyata nya matadu tuna jina mia pia ama konsang ama ayaw tawa kapungsun ta mga wali ma ni matadu tu. 它这个歌词非常的美，就是说，我们这美丽的岛屿，当核废料被放到这里的时候，它好像被惊吓了。然后呢，核废料在这里，它就是像毒一样的哈，毒害我们这里的很多，不论是人呐，还有那个我们所有的食物，它就像船呢，tatalak 一样哈，我们的岛屿就像 tatalak 一样，当受到这个核废的威胁的时候，你们看到那个 tatalak 在海中这样的摇晃哈，哦，非常的危险。那它在危险当中，我们呼求上主，上主保佑了这个岛屿，让它树立到现在。 这个就是这个歌词的主要意思。Uk masusuram ye sari tamre ya mamiring dok man sira kakaya i panca. Bekena si kakaya u ya maraet nok man susura ti panca makaang. Ta ya to dang yu no makuam arwak kanakan si cekwa yam. Yakman sang ununeda do arwararaku nu kakua so amrat so sia mian do ja. Au tanaranin sengsengaran au dakaji mapangayaran aja so arwa makaganguram. Sicai koyam uda variam inauyan nu i pubuten daya do kapungsuan ta sia, pakaruen daya do kapungsuan ta sia kuan dau makagangui tamuru. Ya tat mi angangai do pungsu ya yak mi maciu ya do danga. Ngengiu do yak mi kavusuyan nu tau do pungsu. Uru nap di pipangayan nu tamunye mamiringa anu-anu nanye kakaya ya te yap ya. Nami sari jumuri mukakau munye pangayang ta. Ukmar na susuram pakanakman tamu so kapungsuan tamu sia ya apratan tamu. Ji tamu piravuravuran ta makasi tamu do kapungsuan tamu sia ya. Ayan na manetu jikang nanok man so situ a, manu jia nau ciring mayabu mui panci do ya makamiring sok mai sa pangavusan mana so ciring. Aku kai kamu, aku pamiran smokosang ami kanu mayanan. Tabek na yakin ya ma rat nyamia ya ma patus mokosang ta ya aru jatna dum kanu mayanan. Nayanan mokosang ya mrat smokosang kusur ya da anu-anu du panu-anu da smokosang amuru so tamu tu da lubuci ami kanu mayanan. Amrat sang amnu namia ya lava-lava smokosang i da lavu sa do da tui-tuinan sa smokosang kapungsuan ta do. Ka ngai ta kamu do pananau jata manga uva ya. Tu tamu alukuluk kuci do mokon sa kapungsuan ta ya. Umra la nyamata do tuan. Wana ku paciran jatnan. Aku kai kamu. Aku kai kama kai punga ya makamiring so sia makapia kamu so katau-tauan. 我们今天的节目就到这里告一段落，我们下一次同一时间再会。Ayoi. Uya ku pamne kasungaran u pungsu namna ya sa kamagata. Pungsu namna ya sa kamagata ta si jaginyi-ginyi ui ngaran ku ja. Si jaginyi-ginyi ngaran ku ja ta anu minata tala kaurana.